Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa imwana wa Jomo Kenyatta mwena wa Bahati gũkũ Naikuru nĩkuo kuma kĩharo kĩerũ gĩa ũteti wa ũnyiti mbaru ũmũthĩ igongona-inĩ rĩa kũhũra ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia njeki. Hata wengine ambao walikuwa wanasimamia bajeti tulikuwa na hawa tukipanga vile tunaweza kuweka hiyo shilingi 7. Sasa wameanza kurudi nyuma, wamekuwa ati suddenly clever. Lakini ukweli ni kwamba wanataka tuondoe hiyo shilingi 7 kwa sababu wanataka tukwame tena. Kuna watu wametoka Nyeri hapa kuri afarane nyoe, alafu mtu akuje hapa atuambie turushie serikali mawe na ithuĩ citũ nĩ cia maramu. Atongoria ya makiaruka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua igũrũ rĩa ũteti wa gũtũngia arĩa maramũng'ethera mbũkĩrĩra. Atongoria ya thiriti hakuhĩ na thirikari makĩmũkũmithia na njĩra nene haha Minister Murkomen agĩtetera thogora wa maguta bũrũri-inĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Kenya. Hata mambo hii ya mafuta unaona wakati Mheshimiwa Rais anang'ang'ana nayo. Uliona juzi alitutuma sisi tufanyie kazi na kuongea na wale ambao walikuwa kwa transport sector, kwa sababu sisi wote lazima tutafute suluhisho. Pale Subukia nilikuwa na nyinyi nikakuja kufungua ile ESP market kule Adhufukia. Pia hiyo ni kwa sababu ya pesa ya William Ruto. Mpigieni makofi. Pale Mbadhira tuko wengi ambao tuko nyuma ya William Ruto, na hapo hatutoki. Tutaungana na yeye tujenge hili taifa letu. Atongoria aya nĩmathingatĩte mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka twerekeire. Ũrĩa wacurie goti kwa mami nĩ kĩndũ. Sasa mheshimiwa gavana wenu yule ndiye mama yenu amewaambia baba yenu ni nani? Amewaambia baba yenu ni nani? Kwa sababu kama wewe ni mama, yule atalisha watoto wako, huyo ndio baba. William Ruto hatutoki kwake ng'o. Wale ambao wanafikiria sisi ni wajinga waende wauze kura zetu, sisi hatuuzwi. Mwena-inĩ wake mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyeri akĩarũka mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan igũrũ rĩa mĩario ĩrĩa augĩte nĩ ya gũthutũkania mũingĩ kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Nataka kuongeresha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu. SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walishagua serikali. Ni kweli ama ni uongo? Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.